Nggih, Ratu Ida sareng sami. Mangda jangkep mangkin ayah-ayah titiang. Tratah sampun wénten, mangkin niki. Watang-watangan matah dadong tiang mangkin. Tiang gelem ampura, Ida dané sareng sami tiang lamah kéto. Uli kelod, kelod. Kelod, tiang gelem. Adi sing ngorang di. Jang sing ngorang, gelem ajak beli. Maperiksa aja jang ke dokter. Oh, bo maperiksa? Bo. Men kéngkén orang ke dokter. Hah? Kéngkén orang ke dokter. Kemo jang. Pak Dokter, Pak Dokter. Ah, tiang maperiksa nika, takona cang ke dokter. Nggih. Napi sakit té kéto? Jang tiang takon Pak Dokter, nika kan Pak Dokter pantasné ke tiang cang. Pelih cang to ya. Dokter to bo bener matakon, apa keluh nyi jani gitu maksudnya. Oh, gitu. Coba cek cang. Cek ke dokter. Cek, cek, cang. Jeg anu dokter. Dé Rai, Dé Rai, anunya apa dané sakitnya ringan, nah Dé Rai. Wih, mau kesian dokter. Aduh, Dé Rai sakitnya ringan. Oh, gitu. Anu perlu sing nyi opname nyen cukup nyi rawat jalan ke cuman nyen. Oh, orang rawat jalan. Orang rawat jalan. Karena lama sing sangat. Mau gitu lantasan. Mulih, cang. Langsung mulih. Langsung cang mulih. Ka jumah? Ka jumah langsung cang beli koral, semen. Apa to pasir, cetok. Oke. Né malu. Nyi gelem né. Gelem. Yén ba gelem beli klep, beli pasir, beli semen, beli koral. Anggon nyi apa? Nah, dokter ngorang nyi cukup nyi cuma rawat jalan to, ba anggon cang dulu kan ada jalan né bukan to, ba pelajar. Ada. Cang ngorang rawat jalan. Oh, nyi, orang ngerawat jalan ke jumah dulu kayak nyi. Ada danané bongkang to plester. Plester. Kok pidan nyi plester? Kok telu cang plester, plester jalan. Begitu seger. Ah, nu gelem ya. Ketelun plester jalan. Nu. Sing seger. Begitu kemudian ngenes. Bén cang komplain ajak dokter. Bén ke dokter. Kemudian Bén takon, "Pak Dokter, Pak Dokter, tiang kari nika sakit ketelun, tiang ngerawat jalan, tan masih segar kéngkén kena, Pak Dokter." Kita kecuh munyi. Begitu kéngkén dokter, kéngkén dokter. Nah, nah, keni nang Dé Rai ke tiang yang. Jani ka bang cang nyi obat, oh, apa dané catatan obat, beli nyen nyi di apotek. Oh, baca catatan obat. Benar, benar. Apa dané imbon cang nyi, apa dané catatan obat itu, ah? Srét. Hah? Srét. Resep, srét. Oh, resep. To imbon cang apa dané sirup bensik katanya. Gampang sirup. Begitu? Oh, minum jumah, tak jumah minum pang énggal nyi segar. Oh, pang énggal segar. Begitu minumnya. Mulih, cang. Langsung ke jumah? Antar jumah minum cang sirup, eh. Minum sirup, eh? Minum sirup, eh. Begitu? Engsap kan ada tulisan di kulit sirup, eh. Apa? Dikocok dulu sebelum diminum gitu. Kat minum cang malu yan, cat sing kocok cang yan. Kéngkén ya cang ya. Langsung minum nyi. Langsung minum cang. Sing kocok nyi malu. Kat sing kocok. Aduh, kudiang jani sangi. Jani kocok ya. Aduh. Kudiang kocok di tengah basang nih. Awas. Iya, malah jani itu. Eh, yang minum sirup tuh di wadah botol, sirup kocok, malu-malu minum. Oh, gitu. Nu, cang gelem. Saya segar masih. Ah, masih segar. Bu, kita lantasan. Bén cang ke masih dokter. Bén ke dokter tuh masih. Kedah basang cang kurenan cang ajak cang, Bu. Wih, ngajak kurenan. Iya, tuh. Pak Dokter, Pak Dokter, mangkin kurenan cang ajak cang, mangkin tiang kondén segar, Pak Dokter, kata cang. Wih, iya, bener. Sing tawang cang kurenan cang mang kodo dokter. Dokter apa kodo? Oh, dokternya ditu. Oh. Cang dini. Men? Kurenan cang durin cang. Iya, bener. Kene, "Pak Dokter, Pak Dokter, niki." Oh, Pak Dokter, Pak Dokter, kurenan tiang kéné. Oh, ngerti Pak Dokter engka. Iya, bener. Oh. Oh, saut ya. Oh. Takon cang ke Pak Dokter. Engkén. "Dé Rai, Dé Rai, nyi kéné, nggih." Ada. Apa artiné kéné ya? Nyi sing ngerti artiné kéné. Stres yo ora tau. Tuh, stres orang. Stres. Mih, satu macam saja tuh Pak Dokter tuh. Adi satu macam. Nah, di dia anu. Macam-macam. Jalio, penanda mesin, merisa sing satu macam. Eh, ini sing mula lengah, ini. Hah? Sing mula lengah, ini sing mula stres, ini. di rumah tuh. Nyi, aspalné pléster nyi. Kéngkén carané pang segar ya? Iya, itu bener segar. Pola hidup, pola makan harus dirubah. Oh, pola makan harus dirubah. Utama pola makan. Apa tuh? Harus makan makanan yang bervitamin. Oh, yang bervitamin. Apa modelnya? Ya, makan bervitamin itu di buah-buahan liu. Oh, di buah-buahan apa? Ya, di buah-buahan ini ngalih vitamin A. Vitamin A. Di buah apel. Apel. A, apel. Anggur. Anggur. Arak. Asik. Minuman tau. Bo kita ngalih si vitamin B. Vitamin B. Ada di buah biu. Bangkuang. Bakwan. Sing. Bakwan sing milu. Sing. Aing. Yang ngalih vitamin C. Vitamin C. Ada macam-macam nih. Ada macam-macam niki. Apa tuh? Celagi. Ceremé. Celimeng. Ah. Dija ada celimeng? Né mabucu to, né mabucu-bucu to, jangan celimeng. Belimbing. Hah? Belimbing ada. Oh, belimbing. Celimeng. Ada, Ben. Apa? Buah jago. Apa tuh? Celuluk. Dah. Bluluk, celuluk. Bluluk. Oh, bluluk. Ah. Oke, oke. Tuh, bagian ikan tuh. Ah. Ada pernah ada bagian buah tuh. Buah. Samping tuh banyak otak cerdas. Banyak makan ikan. Oh, banyak makan ikan. Bibit yang beli yang ikan, pang segar, bayu kita kena jang. Oh, beli ikan. Ah. Apa belinya? Apa dah ada tonton ke dagang lalap nih. Oh, dagang lalap nih. Yang beli lele nih, Kak. Men kéngkén. Lele sih, ah? Kéngkén benyi beli lele. Mas, Mas, saya beli lelenya satu ya, Mas. Pahanya. Oke. Nyi beli lele. Lele. Ngelek-ngelek aja paha. Ya, coba, Bu, coba beli ayam goreng, pasti takono mau paha apa dada, Mas, pasti kejang. Jangan mau kita pakai pan lele. Bingung dagang, no. Kéngkén dagang. Lele né matah, cang abang. Ah. Mbak, Mbak, mana paha lelenya nih, Mbak? Kata. Cang sing memang masih paha lele. Man? Loh, kok saya yang ditanya, yang punya lelenya kan Mas? Di sana saja nak benahin, saja patut paha nak kata. Bahasa ya, di sana saja nak benahin. Bapak kita ngerti ya? Hah? Begitu landasan? Ya, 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 Mas, kata ya. Hah? Saya goreng lelenya. Oh, langsung goreng, ah? Langsung goreng lele, goreng, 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 begitu. Ini, Mbak, lelenya sudah matang. Ah, belebang. Belebang. Baroko ajang siang, Bu. Begitu? Kumis sing misi, Bu. Aduh. Coba, Bu, meli lele sing misi kumis, kéngkén perasaan, Bu? Berarti lele cacat yang banget, tuh. Mas, mana kumis lelenya? Kok ndak ada kumisnya? Berarti lelenya cacat ya, kita jejer, Mas, no. Meh, mama jejah hatinya dengki. Jejah hatinya, Bu. Oke, bener. Aduh, Mbak, maaf, Mbak. Lelenya perempuan, Mbak. Udah. Lele luh lah, sing misi kumis. Oh, gitu carane panawang lele luh lawan anemoni. Oh. Yang goreng ini kok lele, yang pang nawang pang lele luh para moni, oh, iya. Yang nu ngantuk kumisne, berarti lele moni. Yang keles kumisne, lele luh. Oh, nya, nya. Ya, Mas, kalau begitu, begini ya. Hah? Ya, tadi begitu begini dia. Sing maksud ngomong apa? Yang cara Bali, yang keto kene nah, gitu aja. Oh, yang keto kene nah. Kalau begitu, begini ya, gitu. Nah, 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 yang penting cang ngerti. Ya. Kalau nanti ada lelenya lagi datang bulan, jangan ditampah ya. Ini nama ada lele anu bajang. Mulai saja. Sing ada lele datang bulan, sing ngae. Oh, gitu. Sing ada. Ya, lele datang bulan, ijo nyi beli pembalut lele. Oh, sing ada. Sing ada. Begitu penasaran, Jang. Hah? Bangsa jumah. Sing jumah satunya nanu apa danan, ngengkabang kumis lele. Begitu? Bencang kemokol. Ben apa ding? Oh, Mas, Mas, dak Mas yang sembunyikan kumis lelenya ya, Mas. Oh, tidak, Mbak. Sungguh, Mbak, gitu. Hah? Coba buka celananya, kata cang. Orang ini buka celana udah kali lele. Orang cang buka celana. Begitu? Baru buka celana. Engken. Tong cang. Aduh. Loh, kok kumis lelenya gembrong gitu? Sini. Sing lucu, no. Pandai dan lucu, ya. Tapi siapa? Iya, iya, takon, iya, takon. Iya, takon. Cang takon. Aja masih. Cing orta, orta sing benar-benar. Sangka Padahal ya, jani ngaturang ayah. Ngajegang seni dan budaya, cara seka truna alit-alit dini di Penarukan. Dadong. Eh, jangan dadong. Dadong kau mau. Jangan ngatur ayah, nyambut di ibu-ibu ngantos dadong nih. Dong. Dadong, né di bantos kedaan ibu-ibu dong. Jadi kok dadong, dadong. Iya, dadong to nak pragina. Iya, saja nak pragina, dadong. Dadong pragina, cak gamel inggih, cak pasti pesu. Pasti ngigel. Aduh, cak mungkin dia nok bayunya, mungkin dia gelap ya, kalau pun ningah gamel, cak lejat ngigel. Ngigel. Itlun doang ngigel. Gatlun, gatlun. Di pempatnya ada cicing makerah. Cicing makerah. Langsung yang apa motor, nongkrak motor, langsung pun ngigel rejang renteng ya. Nah, pragina, Bu. Ih, puan. Puan, puan, puan. Nah. Dugas di puan, dadong ketegalan alih sang. Ada danyuh lu kosong. Langsung yo ngejang apan-apan langsung ngigel rejang sari. Nah, pragina. Nah. Gatlun. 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 Kemudian. Gatlun. Nah. Pok ke gangguan. Ada nyuh lo di luar. Ya. Ya beten mah ya. Ngigel. Apa ngigel? Ngigel. Pingsan. Yuk, kadang cang saksi. Gamel, gamel. Oke. Gamel, gamel, dadong, cang, gamel. Ada. Tali celana né lu, dadong nganggon celana. Sing ya. Eh, men besik. Ya, apa ning lengkeng jepit cabul ini kadén dadong tali celana. Apa ini dong ning balen nih? Aduh. Dah, wat gedé itu sih. Wat gedé apa? Tuh, alatnya mau pelalian yang ini tuh. Sing. Perlak. Tunas ajeng sang misi urutan akeleng bakat kadut ngelenteng yo. Urutan kuun, Beng. Tegona tali larap ya, anu tali rap ya. Kalah mangi. Tali rap ya, anu tuh. Nih, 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 nih. pot. Cai kang ngidang, tetap foto. Cang yang di pos. Kan magending, Dik. Oh, nak stem suara apa orang tuh? Pemain ini ben kan desa adat. Desa tiban itu pengikut ini sih. Yang pede sambil. Nah, semangat biar jangan orang lewat. Sekali semangat niki. Nah, ya tadi semangat kayak tutup kan mesin kasuut mesin katuh menono. Itu nah ini. Udah mulai ya, Bang. Bos. Asal mulai nya gue dekat. Pegatin ini jadi penerus ke depan. Kata angin lihat gundul dah. Hei. Hai sayang. Yeay. Ini datang cantik. Cantik pakai bidadari. Bidadari uli Prajapati. Hai sayang. Jangan ini datang. Seorang ratu yang ingin diajak kamu. Emang lagi berduaan dengan Gus Haji Ketut Tenayo berdua. Cantik, tapi bukan secantik. Cantik cantik ini. Masih kuat, ayo goyang. Tenang, tenang, ini wus, wus, ya. Oh, kan wus. Apa wus? Wéh, celana. Kén celana. Tuh apa tuh? Keraras tuh. Awak keraras. Ya dong, bangun. Dong, bangun ah. Udah tuh, anu tuh, semeton ah. Oh. Semangat kan balé dadong atur aja sing itu. Bangun dong. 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 Bangun. Dong. Cening Kén Sulasih. Kén Sulasih. Kén Sulasih nih, Kén Sulasih. Pulang nih. Dong, bangun dong. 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 Bapakné ngudi di situ. Sing bangun. Dong, dong. Kok pinter nih, pentil, pentil. Dong, ayo dong. Mati dah dong, Kit. Hah? Mati dah dong, Bang. Mati. Aduh. Angin. Dah dong. Dong, dah dong. Dah dong. Kujang janene. Dong, mano dadong anak dini aja jangan raya. Anak dini mati dadong. Kujang jang dong nani dong. Kamu nanya? Ah! Ada bangké menakon. Kok masaut dong, majalan dong, do ragu-ragu mati. Selegan mati, gén. Nih, kéngkén, bekalan nang kawin, apa dadong nang buku, pang tulus jalan ya mati. Oké, tuh. Benar. Cacing lapis, sama kekawin bekal. Ih, gesit batis dadong. Cang mau kekawin, cina dong, nih. Bih, mengkenyem, nah, dong. Mamiu. Mamuit, kok mamiut? Sorry, nah, dong, nah. Ben. Tadi gini caranya, ini. Pang sing pocol perjuru dini di penarukan. Niki dadong atur ngayah, kéwala dadong jegeg mati, kadi. Kéné carané. Kéngkén. Mumpung ibi bo ada calonarang, bin mani bin jero calonarang. Pang lengkap, pang telu calonarang. Jani jin calonarang. Dadi kéto. Dadi. Nggih, ngatu jero sareng sami. Mangda jangkep mangkin ayah-ayah titiang. Tratang sampun wénten, mangkin niki. Watang-watangan matah dadong tiang mangkin. Héh, sira kuning ngeluh, nisti ngerang jana bisa. Dona keras-keras kéto ya. Ulang liak lu gitu. Bojo, cang jejak ya. Yang ini bani lu. Aduh. Kemo, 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 kemo. Si kemo. Mai, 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 kemo. Cangnya makin cangé. Ya udah lihat. Mai, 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 mai. Di kemo, kemo, kemo. Mai malu, bukan ini langsung kemo. Héi, sira uning ngeluh, nisti merang jana bisa ngeliak. Liak sakangin-kangin. Liak sakelut-kelut, cuing, bét. Ai, cak pakpak mangkin dadong jadi. Enak, enak, enak. Ada bangké nyelak dit, nah. Gitu. Mara ci ngundang léak, cara da nak nyeluk senggit dadong. Nah, to yang nang paling nukol dadong. Ah! Ada paling bol man dugas. Jajan, nak biodalan jelé ci léak undang. Men? Kebobol ci sedot deh. Undang. Men cara jani undang léak dini di Penarukan Kabupaten Tabanan sing bani kén dadong. Adi sing? Dadong kudu ada picil liak di Tabanan. Tapi raja rumahnya kan yang ngeliakin tuh. Nyén? Dadong. Oh, dadong liak tuh. Ini lelaban apa kena dadong nadah doang. Apa? Maturan ke pura sing ten, setata iri ati selalu ngaé uwuk di désa adat. Nyak kumpul kéné pesu sing ten, yén ajak rapet nyusul si malu. Ajak masuang kurunan sing bani kéto, jeg matuk matiang kemoné kéto to, Bu. Mon ya amanah. Nah, to kéto nah, jadi sementara ini nak karya yang kéné. Pilkada apa liwat, pemilu apa liwat, tentu penitung lan tri kayangan hitungan. Apa ada sanang bina? Apa? Generasi milenial Semogon yang termuda 2023 sudah mewakili pesta kesenian Bali yang luar biasa. Gong baru, kayuné sono keleng, kayu peleng mana di bumi ya? Oh, 43 seleksi, 45 semen. Kayang né mara rencana apa sing man? Sabar, sabar. Sabar. Kesabaran itu adalah untuk mencapai kesuksesan. Orang sabar pasti disayang Tuhan. Iya, Bang Seken, tapi bos Seken yang ayah nih. Do PKB yang langsung ke Paris. Ah. Megamel. Hah? Megamel. Eh, ngayah itu, Jak. Ngayah kemudian. Iya, bisi kesenian. Oh. Nyén sing nawang Penarukan sudah go internasional yang terkenal dengan kesenian tek-tekan. Ini ada gong kebyar tenang, gampang, bro. Dadong usulnya mana jak bupati tenang kan. Pokoknya menjalawi. Itu kan, Gus. Tenang kan. Menyonyoi. Eh. Eh, belek menyonyoi. Pokoknya menyala. Suyewi. Nah, beliwake nanggo kekedek nika. Utang mangkin nika sampun bermusuhan. Ngiring buat Tabanan ini yang aman dan kondusif, maju dan sejahtera, aman unggul dan madani. Andai ku tahu yén tiang nawang kapan tiba ajalku, buin pidan kal mati dadong tiang. Awak, atau cemit misi kata dadong. Kapan tiba ajalku? Oh, buin pidan kal mati tiang. Pas. Nyi mati malu. Ku akan memohon. Titiang kal nunas ica. Tuhan tolong panjangkan umur mereka semuanya. Sing aku batu kebakaran. Pamekas seni maboyang niki ring Kayangan Pusa. Aksi semah pangubaktin panjak tamu singgih ratu nangun yadnya kadi mangkin. Mugi-mugi labda karya dirgahayu dirgayusa. Malih siki ratu pinunas titiang mangkin sané pinih utama ratu. Titiang ngelah dadong niki manten mangkin malih siki. Kenyel titiang sampun ngubuh ipun, tiolas pada mamangkin ratu. Ceng, pas tu ceng nasi ya. Brengsek, bullshit you man. Apa ni kena tu? Apa you man? Ci berpikir, ci ngubuh dadong apa dadong ngubuh ci ya? Dong, nyi ngubuh dadong apa dadong ngubuh nyi? Ya, cang ngubuh meri. Cang sing nakonang ibu ngubuh meri, bojog. Ci berpikir ci dadi jelema, nah. Ngawang sing ada dadong ni tuane, ada polon ci gedé mone. Hah? Ingat, bapan ci ya. Kamu main ngelaleng mémén ci beling gedé yang sing dadong, kira mémén ci meling kan cai sing lekat ci dadi jelema. Hah? Tawang, bapan ci ya, tetep ngangon ketek yang sita landak bukit kulantir. Gitu. Tiga nginep itu kenyir. Sampai mai yo paling di Désa Kilaten. Kilaten, Kilaten, Kilaten. Mainannya man dadong mati. Mati nggih diolas, kok nyak aja dadong aben, ah. Eh, kena dong, Ken. Cek untung mangkin dadong di tukadé. Banyak, Ken. Sakit dadong nu mitis, nu mati mani, dadong pang ngidang dadi gumatat gumitit. Dadi apa? Kanunas sing ada Betara Sang Jogor Manik pang mati dadi uleg. Kemudian dadong dadi uleg. Pang maan mani dadong walasin sakit aton dadong balas dendam benda kecil mati tanem kén banjar. Dadong dadi uleg ditu pa dadong kang ngurek-ngurek bangké ini. Matan sing ngelit bungut sing tebel amak dadong semalu. Ah, cicing sih. Ih. Wih, oh, memesan dadong ini. Nah, dong yang begitu nah. Eh, patuh masih nah. Patuh, iya. Sing dadong gitu, cang masih gitu. Ratu Betara, ida dané sareng sami dados saksi. Pén masih tiang benang mati, tiang sing nyak, nu mitis sing keluarga dadong, relo dan Sabar ya. Siap. Siap, Panji. Eh, dong, pokoknya jadi cek pegat ke keluarga dong, pegat. Cari, dong. Tadi, saya dong. Cang, cang bang bedik nah. Cari nyén to, man cari gua saji itu tenayo manu ngoboy. Atau sing mah cari, cari, tenang sih, buat apa kita panci nih? Tegal nang ini, dong. Tegal sih. Nang ini, tegal. Tuang, jak pada diri kowe. Tegal Blodan apa Tegal Balerang? To désa to. Cang, cang lé warisan apa dong, cang? Oh, kita punya warisan. Hah? Gampang ya. Ini caranya. Caranya tadi saksi bin mani. Hah? Tas lemah semeng ajak ke lembah nang ini. Oh. Buka deh. Begitu? Dadong di luanan. Cang? Kita benang. Begitu? Apa aja teko warisan di luanan tuh, Bos? Ya. Tanah air Indonesia. Apa? Tai. Oh, zaman nah, oh, begitu cang patuh masih. Aduh, Betara. Pén tiang masih pindah mati, nu mitis tiang merja padem, tiang sing nyak dadi manusa, titiang nunas ijo pang dadi siap. Tuh, cang, jangan di siap. Pang maan cang nyotot-nyotot uleg dadong rerode. Dadong rero dadi uleg di sema. Klicung, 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 klicung. Teko cang dadi siap. Cang milu. Kik, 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 kik. Tol, tol, tol. Bangko nasi boy, uleg dadong rerod. Ceng, ceng, mati uledé. Bangko nasi. Mati uledé. Kakuat kumetnya. Jadi apa, Cing? Kau udah siap? Mati siapa yang maha tekan uledé ben nu mitis? Uledé? Kan dadi lubang. Dadi lubang. Kan ngintip siapa di jojo medam si benang peteng. Hei, kamu ayam di mana kau tidur? Tak makan dirimu. Udah di punyan gedang, dadong teko, merem nengok, ikut caplok dadong, pak-pak dadong, ke bulun, ke ketain amah dadong. Bang sing mejenang sing dadi siap, remuk bolon bo, bangko bolon bo siap. Ceng, mati. Mati siapa? Mati. Nah, lu jadi. Nyangsot terus dia. Oh, dadong di lubang. Ah. Nah dong, mati siapa? Ben nu mitis. Siapa, Cing? Kalau dadi cicing. Apa? Dadi cicing. Mula cicing, lemut cicing. Nya cicing. Hei. Cang cicing. Ah. Cang mau kengken aja dong. Mecucu. Mana cucune cicing dadong apa? Nah, berarti cucune cicing, dadongnya dadong cicing nih. Biasa pergi no jam 4 di kalang. Engken. Ini cicing, dadong cicing, panak cicing, tain cicing. Tain cicing. Demen ya, demen. Oh, agak, agak, tain cicing. Ini apa sih? Tadi cicing. Dan Dadong apa deh nih? Dadong kan dadi betara. Waduh, betara apa dong? Dadong dadi Sang Hyang Suratmo. Eh, engken tuh. Sang Hyang Suratmo ini bertugas mencatat semua perilaku manusia di dunia ini. Eh, kita jebok cicing, Ibu. Nih, dadong erot Sang Hyang Suratmo. Agung dosa kita wani kelawan guru rupaka. Langah cikin ramo. Jani tandang larangku, tak cabut nyawamu, tak bunuh dirimu. Jatuh semat, cingpet, lah. Bin, cang mati. Aget, aget tain cicing sing nu mitis. Aja. Aget, aget. Oh, sing nu mitis tain cicing, nang riak tain cicing. Oh, dadong dadi betara. Ah. Nah, yang begitu cang milu dadi betara ane paling tegak. Betara apa? Betara Siwa, Siwa Mahadewa. Wah, Mahadewa cara dongkang. Wong dadi Sang Hyang Indra. Wong tengah Siwa ya. Ngaji dadi Mahadewa. Dadong kal dadi Joda Akbar. Laju ulang-ulang ya. Adi gila. Apa hubungannya Joda Akbar jang Sang Hyang Siwa? Dadong membela para wanita, ibu-ibu yang setia menonton Dadong sebagai pengefan Dadong, karena Dadong juga seorang ibu, seorang wanita. Jodha Akbar itu seorang istri permaisuri yang bijaksana. Jodha Akbar lah penyebab kejayaan Raja Taj Mahal, Jalaluddin menjadi raja di raja. Filsafatnya kekuatan laki-laki ada pada wanita. Oh, siap. Wahai kau laki-laki, di Bali percaya Sang Hyang Tri Sakti, nak melakukan kejai. Apa? Ida Sang Hyang Siwa saktinya siapa? Dewi Parwati. Loh. Loh. Ida Sang Hyang Wisnu saktinya siapa? Sang Hyang Brahma saktinya siapa? Saraswati. Ida Sang Hyang Wisnu saktinya siapa? Banyu Pinaro. Ada. Kok ada Banyu Pinaro? Suud Saraswati ben manine Banyu Pinaro. Takon kecil. Tuh. Ida Bagus Ketut Tenaya Manoba saktinya siapa? Ida Ayu, Ida Ayu Tenai. Tani cen kan. Bapak-bapak laki-laki yang di sini, saktilah ibu-ibu sebagai istri yang selalu setia mendampingi suaminya di saat suka dan duka. Maka jangan pernah lecehkan wanita itu. Ah, itu malah cocok. Nah, tepuk tangan, Ibu-ibu. Wahai laki-laki, dengarkan pesan Dadong Rero. Di mana wanita itu dilecehkan? Di mana wanita Di mana wanita itu dilecehkan, maka wanita itu akan leceh. Di sana akan menemukan kehancuran. Oh, kehancuran. Nak luh tuh seorang ibu patuh tekén tanah, juga disebut ibu pertiwi. Yang coba madan ibu tempat kehidupan. Begitu. Apa tanem pecelak di ibu pertiwi kita mentik. Pas. Kata takon kén cai. Apa? Nanem ci nyelak punyan biu né metik mabuah apa? Biu. Sing mungkin duren, impossible. Nanem nyelak punyan po né metik mabuah apa? Po, sing mungkin biu, impossible. Mana ini pengantin baru? Wis aji bidan. Nggih. Sosis celak tanah. Apa mentik? Sia bulan, oka lekad, pianak lekad, kita hebat seorang ibu. Tapi sosisné kan sing tanem terus nak bin ancit, kan? Oh, wis aji ngancit. Bin tanem, bin ancit, gitu. Maksud sih, Kek? Mau sosis Dadong tanem ditu meh berat ini. Ide sih bibit sosis, ah. Emangnya kena? Kan tanem cuma. Sosisnya berat, ada. Eh, cai nyungcung tanah. Betul. Sedalam-dalam cungcung cai tanah apa besuk? Iya. Air adalah sumber kehidupan. Nah. Demikian juga ada pada seorang ibu, pada seorang wanita. Oh. Mana cing lah kurang kerang benyongcong nak luh apa besuk? Iya, dia masih. Iya. Tapi kan gede-gede. Hah? Gede-gede. Cerit. Nah. Eh, jero mangku bucan ngencerit entit kok. Cerit, cerit, cerit. Ngencet apa? Ngetrit, ngapsit entit kok. Kumat. Bungut-bungut stroke. Ulang-ulang. Ada yang nyangkut kene ya bidan kok. Bidan segar di rumah sakit. Stroke ada kok. Deman Covid, nah, kita nika makecil sampun negatif. Among kén dané ngaturang yadnya ring Tri Kahyangan pemerakat segede apa pasti tirta. Tirta. Karena agama Hindu agama tirta. Seka kidungé ngeningang. Durun tirta saking luhur, pemantune menyiratang mamulejo. Muncrat. Crit, crit, crit. Mas ping telu. Crit, crit, crit. Sugihan ping telu. Crit, crit, crit. Pang luung raga di désa adat manyama braya limang banjar ikiring penarukan pada rata. Crit, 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 crit. Besut makecrit mara menék surya tis, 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 tis. Asal besut makecrit pasti tis. Nah, itu. Asal suud makecrit pasti tis menék. Waduh, jadi jumah, oh. Nggih. Jumah kéto mesti. Nggih. Suud makecrit, mana tis. Pula setis, oh. Apa? Cang kéto, macet. Dasar itu makecrit. Bosan makecrit. Makecrit pasti tis. Tis. Ulian kecrit lagu seger rahayu, nyak pada pakedék pakenyung paras paros manyama braya. Kita adalah bersaudara. Bersaudara. Sesuai dengan pesan Krishna di Kurukshetra kepada Arjuna. Bhagavad Gita menyebutkan, Wasudewa kurang ajar. Agama Bhagawan Weda to. Wasudewa kubu tambahan. Udah masaut kumun dia. Wasudewa kutumbakam. Ngiring manyama braya. prasida pikukuhin sareng sami, pamekas iki ring Kabupatén Tabanan, jelé melah gumi gelah lan tresna sih cintai pangraga seken tresna kén karang awak. Apa ja teka uling luar, pang dadi budaya Bali. Oh, gitu loh. Kadang magending mempersatukan warga, terutama kepada generasi milenial. Pesan dadong, né bo jani zaman baru lan pasti kan umur masih panjang. Betul. Jangan pernah berperilaku yang tidak baik. Ya. Apalagi yang namanya narkoba. Betul. Hindari diri dari narkoba. Say no to drug. Katakan tidak pada narkoba. Raihlah prestasimu setinggi langit. Betul. Ada yang menawarkan sebuah narkoba, tegas menolak. No. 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 Kalau ada yang menawarkan prestasi. Yes. Narkoba. No. Prestasi. Yes. Narkoba. No. Dan sampi. Yes. Amat lah ya. Dan sampi lah kau ni. Oh, balik kepada generasi mana? Oh, betul. Ada yang bahasa Bali? Bahasa Bali nih. Iya. Apa teka uling luar Bali, pang dadi budaya Bali? Ayo. Contoh anak. Contoh. Pis bolong teka uling Cina, teka di Bali. Dadi uang pacaran saja. Barongsai teka uling Cina, teka di Bali. Barongket. Lampion teka uling Cina, teka di Bali. Dadi damar kurung. Aget damar isi damar. Yang siap, isi siap kurung. Yang orang lampion, damar kurung, api. Masakan masih gitu. Capcay teka uling Cina, teka di Bali. Masam. Hah? Bes joh uling Cina, hendak di Bali masam. Cuma juga dua capcay anget-anget kan enak. Maksudné capcay masakan Cina di Bali suba biasa dadi masakan Bali. Ada yang capcay rasanya rasa Bali. Rasa Bali. Bahasa masih gitu. Yé, liu bahasa uling Cina pernah di bahasa Bali. Del-del. Bahasa Inggris kemarin ini, oke, sip. Oh, siap. Mana ada Prano bisa bahasa gaul. Yang gitu. Ratu Prano puniki upacara sudah standby. Oh. Nggih, mangkin Ratu Prano OTW. Wah, Prano. OTW mau dadi bahasa Bali. Liu contohnya bahasa Cina di bahasa Bali. Model. Cangci. Cangci. Liu to cangci li su ye. Oh. Cangci li su ye. Kuang ceng cong. Né malu, yang cangci to nawang cang. Man. Li su ye ni. Apa tuh? Cang itu bahasa Bali asli sebenarnya nawang cai. Apa? Titiang. Cang titiang. Yang cara Buleleng awaké. Ya, ya. Yang cara Tabanan roh kaé keng lagung. Ci. Ci ragané bahasa Bali asliné. Oh. Yang cara Buleleng nani polon naniné. Yang cara Tabanan aro léak iba gung. Goréng taluh gung. Li, nah né li apa li ya? Li itu artinya kekuatan. Kuat. Angkal di pura ada lingga tekén yoni. Oh. Lingga purusa, yoni perdana. Nah. Lingga itu kekuatan, purusa, li itu artinya kuat. Ada di angga sang purusa, makanya li itu di angga. Angga apa li? Dia sing angga. Li itu kekuatan ada di angga sang purusa, li itu ada di angga. Yén pun di awak ada li angga. Ujang sing. Li lingga. Kekuatan. Nah, den, den pada film Hong Kong. Ceceng dong. Bruce Lee. Oh. Pemain silat kuat tuh, Lee itu artinya kuat, kekuatan. Bruce artinya besar. Oh, di Lee ya mau Bruce, Bruce. Ada. Lee kuat, Bruce besar. Kasabo besar Lee, yang kuat kok. Kekuatan yang besar. Oh, kekuatan yang besar. Ada artis Hong Kong, Jet Li. Jet Li. Tuh di samping Jet tuh Jet Li, betul. Jet, Jet, sing Jet. Oh, Jet. Jet. Jet artinya cepat, cepat. Kekuatan yang cepat. Kekuatan yang cepat. Orang sing maro Chong Li. Chong Li. Chong, Chong Li. Ada terus nagih nyongcong kan. Chong kan wadah. Wadah. Angkal yang ngancep pénjor, cong, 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 tenang. Oh. Cong, nah di wadah. Wadah pénjor. Cong pang dalem, cong, cong. Nah, cong tu wadah. Pura Tri Kahyangan pamekas ring Kahyangan Puseh iragané, genah iragané bersama limang banjar, pakedék pagenyung manyama braya, ngikiang raga, majeng Ida Sang Hyang Prabu Sing, Pragan Sang Hyang Wisnu sebagai dewa pemberi kesejahteraan dan kedamaian. Itu dah ini besik di wantilané. Itu contoh nih. Jadi untuk generasi muda yang udah pernah menjadi pecandu narkoba, akhirnya masa depannya hancur. Betul. Ini lagunya. Dengan judul Cinta. Dulu aku cinta narkoba, dulu aku memang cinta. Iya, iya, iya. Sama di Ipidan tiang demen ajak narkoba, uling pidan tiang demen. Jani bahasa Bali. Masa bahasa Bali kasar, ao, ao, ao. Gé, gé, gé. Dulu aku gila narkoba, dulu aku memang gila. Iya, iya, iya. Pidan tiang buduh jak narkoba, uling pidan tiang nak mula jelema buduh. Gé, gé, gé. Cang dadi buduh pidan. Ada buduh mujang lamun cenik kéné sok asi tuh. Lanjut. Sekarang. Apa tak, tak, tek, tek, dong? Menang dengan sekarang. Ah, ngerti, cang, tak, tak, tak. Kata. Oh. Tak atau tidak? Oh. Tak atau tidak? Né jani tiang sing, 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 nyak, sing, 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 nyak, sing, sing. Tiang tuh sing nyak, sing nyak, sing nyak, sing nyak. Loh, kok sing nyak? Né jani tiang sing, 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 nyak, sing, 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 nyak, tiang sing nyak. Sing nyak. Kok biyen sing nyak? Né jani sing, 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 nyak, sing, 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 nyak, sing, sing. Tiang tuh sing nyak, sing nyak, sing nyak, sing nyak. Né jani tiang sing, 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 nyak, sing, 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 nyak, sing, sing. Tiang suba nyak. Apa orang cibin? Oh, masih suba nyak. Men terus sing nyak, sing nyak. Artinya memotivasi semangat generasi milenial sing nyak mencoba namanya narkoba gitu. Ada cang gending cangé sing nyak terus. Sing nyak mencoba narkoba. Karena prestasi, yes. Oh, nah. Jadi gending menunggu upacara piodalan jelih ring Pura Kahyangan Puseh Desa Adat Penarukan, LPD setelah banyak memberikan bantuan berupa material maupun dan sebagainya, sehingga masyarakat krama driki diperingan untuk peturunan kita bisa bersama gong mabarung iriki Calonarang PKD. Suksma, jero Ketua LPD. Program Desa Adat semua. Nah, menunggu perkembangan selanjutnya, lagunya Ridho Rhoma, Menunggumu. Mas Ali. Sekian. Ah, nyaplir. Cang mau jalan, malu keyboard. Sekian lama aku menunggu upacara Dewa Yadnya di Pura Puseh. Monto makeloné tiang mangantosang upacara ring Kahyangan Puseh. Bukan. Kok misi gitu? Banyak meriah, macam cara di TV-TV dah. Hei, gitu. Iki sing ade, pang nyak waluh, pang nyak feminin, tuh bes keras, aduh, udah. Kedis dicari ya. Bukankah, hai, lembut slow. Bukankah. Bes, hah? Bes tipis, bungut tipis gedé enggang. Oke. Cuma deh, bunyi keras deh. Bukankah. Tambah keras ini. Ini guys, apa? Langsung deh. Bukankah. Oh, iki senang. Sekejut banget. Nyi ngomong. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di wantilan Penarukan? Boyaké ragané sampun masemaya, iraga kacunduk ring wantilan désa adat. Datanglah, rauhlah, kedatanganmu kutunggu. Kerauhan? Ah, dia masih kerauhan. Datanglah, rauhlah, kedatanganmu kutunggu. Kerauhan, oh. Ada calon Mriki ja. Mriki ja. Kedatanganmu kutunggu. Kemerikianmu. Ayo, kayak wah, mriki ja sareng menonton. Oh, nyanyi, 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 nyanyi. Oh, ya. Ah. Oh, iya. Lagu yang ada pesan. Yang ada pesan. Karena ini banyak ibu-ibu yang ada di sini, tiang akan persembahkan lagu yang berjudul Ya Ibu. Halo, halo, halo. Judulnya Ya Ibu. Betapa pengorbanan ibu kepada anaknya. Ya. Oh, ganteng, Pak. Nah. Oh, Ibu, dengarkanlah suara hati dari anakmu ini. Mengungkapkan terima kasih yang setinggi-tingginya atas jasa-jasa. Oh, Ibu. Hormatilah seorang ibu kalau ingin mendapatkan kehormatannya. Darah dagingku berasal dari air susumu. Jiwa ragaku adalah kasih sayangmu. Surga terletak di telapak kaki ibu. Sejauh mana pun kehebatanku takkan mungkin bisa membalas kebaikan budi pekertimu, oh ibu. Hai manusia, hormatilah ibumu. Hai generasi muda, hargailah ibu. Ya, ibu ngencana. Layu, layu, To sing ya ibu judulé Bungan Sanat kok ya ibu. Misi kata ya ibu. Dija né misi, dija né misi. Ya ibu. Dija. Ya ibu ngencana. Selayu, layu, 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 layu. Selayu, layu, layu, mémé. Toya ada, Toya judulnya. Kok Toya? Toya. Toya nyanang tulah, ada misi kata toya. Sauripé ada saur, saur. Kok saur? Misi saur, pengisi saur. Sauripé malajana becik. Para truna truni mangda saling asah asih asuh. Menyama baraya tekukuhin rahayu kapanggih. Tetep daya, Don, tetep daya. Dia macam-macam, ibi ada lomba karaoke, ibi. Sira polih juara ibi lomba karaoke niki? Pak, Ibu Pakis, Pakis, lanang-lanang. Bib, gending, Win. Gending, Win. Gending, iya, gending. Pak semangat. Ayo. Nih, gending. Bali rock ada nanti. Wih. Apa? Bali rock ada nanti. Gending ya tuh. Gending lolo. Apa? Lolo. Amis sing umur dingin. Nggih. Lolot. Oh, lolot. Bisa saya ngeran lolot. Hah? Apa nya? Gending lolo. Gending lolo. Bali rock ada nanti. Penyanyi ya, Bu. Wéh, ngujang pules iba do. Wéh. Wah, ngujang pules. Loh, konyang pules? Dah, mencang penténné pules, cilik penténné pules, dadong penténné pules. Nyi nyén mentél. Dija cang. Yé. Sing lengah nyi, sing ada nak mentél nyi pules. Makané sing ngidang kan, bo nyama nyang matiang pentil nyén ajak nyama braya. Oh, kéto dong. Ah, lan saling tulung-tumulung, dong matiang nyamané. Né anggon contoh pertama tetujon gening mabarengné apa? Nggih, tetujoné. Pang ngelah iragané kebersamaan. Nah, saja. Ah, raga lan saling meminik, saling memimpin, saling menghargai, dini bo saling mengisi yang cara barengné. Ada lantas pigalan, raga sesolahan, ada penengrawit, nyak mabesik dini nginayang guminé lakarné indah. Ya. Nah, karena mendasar ben seni. Seni adalah pangkal keindahan, keindahan adalah pangkal kedamaian. Pasti kedamaian. Wah, lesto, ayo tuna, tunena mangaya. Yén dadi kéné regamaya. Oh. Tan bina waluya kadi nak luh jegég listo ayu kawéntenan jagat ini. Lantaran asih punalan batin. Ané cén jani anggon nekek nyaga kejegégan, keindahan, keluihan itu. Ada kenék tu asih. Tresna. Bakti asih punia bakti. Asih saling patresna sih, saling gelahang. Punia. Puniané ngelah kebisan, ngelah pipis lan punia nganggo yadnya. Kalau dini bo ada LPD, doné sanang langsung kening. Nah. Ngelah pipis jang di LPD, ngilih pipis lan di LPD. Hasilné lakar anggon ngwangun désa adat. Nah. Bo, bakti né, bakti. Lan cinayang bakti. Ané ngelah kebisan magambel-magambel, ané ngelah kebisan ngayah ngaé banten, ngaé banten, ané ngelah kebisan ngaé apa adané, tetaring. Tetaring, tetaring. Nika Ratu ida dané sareng sami, pamekas Ratu Jero Bendésa, Bagus Aji Ketut, Candaya Manoba, LPD, sedahat bagian titiang, ida dané limang banjar niki ring Penarukan, titiang saking Cekong Bondres Dadoron atur semeneng manah. Kirang langkung ayah-ayah titiang, ledang aksamayang ampurayang dumugi suéca Ida Betara Betari Déwa Déwi sing upaya ring kaya puseh. Ida dané sareng sami sida ngwetuang kedamaian kerukunan ring keluarga, suketaning kauripan. Lan titiang taler dados pragina kesih ring Ida Betara, riastu dirgahayu dirgayusa. Maka sané ngatur sineb atur prama santi.